Oh, degemer mat e ti New Life. New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurbadelezh war an douar. Dibabit New Life! Me 'garfe gwelet an daou boliser. Amañ 'maomp. Ya, amañ 'maomp. Petra zo? Me 'oar traoù hag a c'hellfe interesiñ ac'hanoc'h. Ya. Da gentañ tout piv out-te? Ujen. Ujen! Ujen Gizouan evit ho servij. Anavezout a rez an Ankou, pelec'h 'mañ-eñ? Pezh zo sur, ma c'har c'horriganed e sikournañ. Ar c'horriganed. Ar c'horriganed. Me gave din oa marvet an hini diwezhañ. Ah, e Plouledan. Me baou an New Life indibile tout e meneare ing eo gwir enebourien. Ha te e vefe mignon deomp, kea? Dam beta 'vije ar c'horriganed oc'h enebiñ ouzh an New Life? N'ouzon ket, met toare ebet a New Life klask tag anezho, 'vit plouz anezho ha lak anezho 'ba chardinoù pe me 'oar pe hag a dibaou. Ma hini plant heureus e pep lec'h, betek tag a New Life ur sken. Ha neuze! Ha neuze... Ha neuze! Ben, lon a vez spontet gantañ. Ha te, 'pije c'hoant harpañ New Life? Eus tasmant out? Dindan guzh. Te an ujen, pe n'out ket? Bon, eh, p'emaout amañ, lâr deomp 'ta. An tasmañchoù dindan guzh, Nicole Collic, Irène an Du, Ewen Gelleg hag an Ankou pelec'h 'maint? N'eo ket foutañ kar an New Lifers gant ar ra, ta paotr, me 'lec'h deoc'h ho kwir enebourien eo ar c'horriganed. Bon, ar plac'h yaouank a zo ivez, hein, Arzela, pe n'eo ket, hein, pelec'h 'ma-hi? Ah ben, justamant, gant ar c'horriganed e vez ingal. Ha ma faot dac'h e klask anezhi, me 'gavo anezhi. Ha me 'joue a vo, aotrou komiser. Ya, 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 ya. Pa vez anv deus arc'hant e ouzez war e c'hellfen rediañ ac'hanout da verzañ da ene deomp. Mais sotoc'h c'hoazh e teufes da vezañ da c'houde. Hag eomp 'meus deoc'h tout mes stal m'emaout, dal. Ar peurrest a po, pa po graet e stal dezhi. Met diwall, ma klaskez touellañ ac'hanomp e savo keuz dit. Allez, kerzh. Meus ket fichañs en hennezh. Blij ket din. Ne blij ket din. Hag istor ar c'horriganed, petra soñjez? Hag o c'houlenn arc'hant ouzhpenn? Hein? Justamant. An dra-se zo sin vat ma fell dezhañ kaout arc'hant. Et... Allez, tap da draoù. Deomp d'e heul. Mais Eugène, mais petra 'ray ganto ar c'hozh foll-se? Degemer mat e ti New Life. New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurbadelezh war an douar. Dibabit New Life. Penaos 'ta? Ar beurbadelezh war an douar? Abaoe peur e vez ar re varv o tistreiñ war an douar? Marv on ket? Geo, marv, c'est zo sur, met... Met petra? Ur ger pezh na gomprener ket pa lavaran marv on. Mais marv oc'h, met gall a reoc'h profitañ deus, deus an New Life. Degemer mat e ti New Life. New Life a kinnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurbadelezh war an douar neuze, ba dibabit New Life. New Life? Mais eus pelec'h e teu ar goniri-se? Mais ur bern arc'hant vo roet deoc'h. Mais arc'hant bet d'ober petra? Ben, n'ouzon ket me ober tro ar stalioù 'pad mare ar soldoù. Ar soldoù. Ma komprenan mat, ar respont d'ar goulenn meur 'vefe goude ar marv e tistroer war an douar evit profitañ eus ar Black Friday. Va intronig kaezh! Ma 'm bije bet c'hoant mont d'an ifern oan aet di! Leuskit ac'hanon da vont war-laez. Ya, evel-just. Met ne blij ket deoc'h ar Black Friday, hein? Forzh petra.